Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu, ae usi mai a le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lua, 20 o Tesema 2022. E tomua atu i a tatou tala, o le siitia o le galulue faatasi ma le faipaaga o afioaga ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina. O se tasi lea o mafuaaga na ae ai le tofa i le Komesina ia Auapaau Logoitino Filipo ma le Matagaluega, ina ia ave i tua le latou fiafia masani o faaiuga o le tausaga e pei ona faia i Lalomanu. I se pepa faamatalaga mai le Ofisa o Leoleo, o lo o saunoa ai le Komesina, o le ave ai i tua o nei polokalame a le Matagaluega e faatino ai, o se avanoa e faailoa atu ai i le atunuu lautele le amanaia ma le faatauaina e le Ofisa o Leoleo o le latou faiga paaga. O le naunautaiga ia mafai ona aoga le tele o faalauiloa aemaise o le tele o faiga faavae a le Matagaluega o lo o taumafai e faailoa i totonu o afioaga, aemaise o ni faafitauli o lo o fia faasoa mai ai alii ma faipule e mafai ona fesoasoani atu i ai le Matagaluega o Leoleo. O taaloga e pei o le volipolo ma le lape sa taaalo faatasi ai le Matagaluega ma nisi o afioaga. O le taeao analeila na faataunuuina ai le sauniga o le mafutaga tatalo lona lua a le Palemene lona 17 i le Maota o le Palemene i Mulinuu, e pei ona masani ai a o lumanai ai le fonotaga mulimuli o le tausaga. O lenei sauniga sa taitaia e le susuga i le faifeau toeaina, le susuga ia Reverend Elder Tesimeta Afamasaga mai le EFKS Fatausi, ma sa auai ai le afioga i le Ao Mamalu o le Malo, le afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lana masiofo, sui o le Fono Sui Tofia, itutino o le Faamasinoga, sui o Malo mai fafo, faafeagaiga ma o latou faletua, faauluuluga o Matagaluega a le Malo, ma le mamalu i le auvalaaulia. Na sosoo ai ma le malu taeao i luma maota o le Palemene ina ua maea ai le sauniga. I nisi o tatou tala, o le afiafi ananafi na taunuu ai le alii o Joseph Suaalii i Samoa, ona o se faamoemoe i se faaaloalo maualuga o se suafa matai o le a ave i ai e nisi o ona afioaga e pei o Satitoa ma Letogo. E pei ona lipotia e se tasi o ofisa faasalalau, le Blue TV. Peitai, o luga o upega tafailagi sa maimoa ai le toatele o le atunuu i le faafeiloaiga a le pulega o le faletalimalo o le Lava Hotel, o lo o faamautu ai foi lea alo o Samoa. O le toe taunuu mai ai o le alii ia Joseph Suaalii, ua mataituina ai foi lagona o le atunuu, e pei o lea faatoa maea taaloga a le Toa Samoa ma Ausetalia. O se alo o Samoa, na matuai iloga lona lauiloa ai i taaloga o le liki, ma sa matau ai foi o se alii taalo pito laitiiti lea i le au a le tatou au o le lakapi liki. E le i mautinoa po o a suafa matai na faasuafa ai le alii ia Joseph Suaalii. E silia ma le miliona le tauaofa'i o le tupe sa faatino ai le fausia o le nofoaga fou e aofia ai ma le faatotogaina o le fale mo le faalapotopotoga tau fatugao i Samoa i le nofoaga tuai sa i ai le fale talavai tuai. O le taimi nei, e silia ma le 100 gasegase e le o faaaogaina le auaunaga i Savaii ma Upolu. E le o aofia ai gasegase tausavali mai i fafo o lo o asia aiga. Ua ave i ai le faafetai a le Minisita ia Valasi Lupitofonua Toomaga Tafito Selesele i le Pulega ona o le tofa na ae, ona o le alofa i tagata o le atunuu o lo o sulufai atu mo fesoasoani i auaunaga. Ua faafetai ai foi nisi o Ekalesia i le foai faifaipea i tausaga taitasi e fesoasoani ai i auaunaga ma galuega faatino. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Faatalanoaga nei masani e faasamsamanoa faalauaitele. Masani ona toatele matou e talanoa atu ai, a o nisi o taimi e talanoa atu ai Leala ia faapea foi ma Lauofo. Ia nei la, ona o lea e fono le Palemene i le afiafi nei. Ia lea la ua vaai mai, pei na o maua lea e tafaovale ua leai ni mea e fai. Ia o lea la e ma te avanoa, e talatalanoa atu i lenei tulaga. Masalo sa outou faafogafoga o talatalanoa i le paketi po o le Tala Faaopoopo lea o le Tupe. Ia, a aumai nei la se tou fesili, o le a la se matali? Aua e lalata i le 14 miliona le tupe lea sa Tala Faaopoopo o le Tupe. Maua atu la pe o le fetuunaiga foi lea o si mea mai i toe tuu mai i le isi ala tupe faaalu a le isi Matagaluega. O le e le i maua se taimi ua le faagasolo lava ia lauga o le talanoaga o le tupe ma le faamalamalamaina. A o lau la faalogo, aua maua lea e red card i tua, e le matele o i totonu o le maea. Ia o lea la e leai so ma leo e ma te fesiligia ai le Tala o le Tupe. A o mea la ia na ma faalogologo ai, ia lea o le a faavae ai ni ma manatu. O le tulaga la i le Tala o le Tupe, o le mea taua lava, o le saunoaga a le tamaitai Minisita fai mai o lo o tulaga lelei le Tala o le tulaga o le Tupe. Ua fesiligia e lou mafaufau le mea lea. Pei se tala foi lele faanofo filemu ai le atunuu. A o le matua tele lava o le tulaga le lelei lea e i ai. E te iloa aua ana faapea o lo o tulaga lelei, e totogi ovataimi o tagata faigaluega a le Malo. E taofi e leai se tupe. O le mea lena lea e le totogi ai. Totogi alauni o, le totogia alauni o Komiti o Pulega. Ia, la le e oi ia le aufaipisinisi i le le totogia o latou pili ia mai le Malo. Lea e oo mai nei, o lea e oleole lava ia itumalo uma, itumalo o matou faipule ma itumalo foi o faipule o le FAST i le faavalea mai soo o lea ua aumai le miliona i itumalo, e aumai na o le 200,000. Toe faavalea mai le miliona lona lua, a lea na o le 150,000. E oo atu i le tausaga lona tolu, ua 50,000. E mea faapenei, e faigofie lava ona e fetuunaina. Ma le fesili, aisea le mea ua tupu ai le mea lea? Tasi lava le tali, ua leai se tupe. Lea foi la ua aumai le ia siitaga a le Tulafono mo siitaga o tiute, o mamoe, ua mamoe, mo mea o shacks, mea foi ia o vaega lea e vaega o alaga mamoe se i tulou. Ia, lea ua tuu i luga 19%. E fai la si maualuga o le tiute lea e tuu ai. O le tulaga ia o le mea faapea, sa tatau ona aumai ia lisi o mataupu ia e talanoa ina ia malamalama ai ia faipule. O lea sa faalogologo atu o tuu ae le isi pepelo pepelo ka ma le oloolo o le matua suamalie o upu o le isi lena pepelo e le oo foi e ese foi mea e pepelo ai ia. Fai mai sa masani lava ona le aumaia. E afai e oo mai nei o le a faatali po o afea e fai ai lana sue. E fefe e fai le sue. O le a faafefea ona sue o lea e sao e le fealuai i le taavale a le Malo i lana private plate number. E sosoo lava le mea lena ma le toe sue atu o le taavale ua alu ma ave. ma ave le taavale a le Malo. Toe pepelo mai fai mai o le poloketi a le isi, o le isi poloketi a Niu Sila lea na aumai, e le mafai ona fai se mea faapena. O le isi la pepelo pito maoae lea, e akaaka ma pepelo. O le tulaga la lena i le paketi lea sa table nei. E lua la vaega ou te fia oo i ai i le paketi lea, i le mea lea o le faataatia o mea o Tulafono ae manao ia foi ia faavavevave, e faavavevave le pasi. E aofia ai ma le mea lea o le teuteuga o Tulafono, Tulafono lea o faiga o Tulafono o Fanua ma Suafa. O le mea lena, tatau ona ave i o i le Komiti o Tulafono latou te suesuea ma valaau ia tagata uma o le atunuu e o atu e faaali o latou taofi. O manatua lea o le isi Tulafono, Tulafono e tolu, lea na ave i tua. Na amata tapenaga lea mo Tulafono lea i le 2016, e 5 lelei tausaga o faatalanoa le mataupu lea ma faatamilo i tua ia le Tulafono. E faamatala i le atunuu atoa. O le mea lena e tau o le good governance, faigamalo lelei. E ave i tua le Tulafono e faamatala auiliili. Ae kami atu ia le tamai loia lea o Brenda, alu atu ma latou gang e faasese le atunuu. Aua ne i tou talitonu i le mea lena e aumai e oole outou i le Tulafono. E lea la ua lavelavea ai nei le Malo, talu ai le loia lena. O le tulaga la i mea nei o Tulafono mo le faatauaina e le Malo o finagalo o le atunuu, sa le tatau ona faia lena mea o le pasia faanatinati. Tatau ona ave le Tulafono i o i le Komiti o Tulafono e valaau ai le atunuu e latou te omai e faatalatalanoa, aua o le faalatalanoaga e tele manatu lelei e ono maua mai ai. O le isi mea sese tele lava lea ua mea pio lea ua matua aliali i le aso, le Tulafono lava lea o Teuteuga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua sau ai ma le Vaega 15, oi le vaega lea o le Tulafono Toe Teuteu. A pasi loa le mea lea e na tuli ai le Peresetene, a pasi loa le toe teuteuga lea, o mea uma faaiuga sese na fai ia Mati, na fai ia Mati o le 2021, e pasia loa le Tulafono lea ma saini, ona faatulafono uma ai lava lea o mea na. O mea faaiuga na fai, e le talafeagai ma le Tulafono. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, tofa soifua.